Ayweya obedo tipo pa kwaro kit ma kilwongo ni Luo immigration. Luo oa ki tung kit ma dong wutima kica wun jo ma wukwano. Research ma mega waco ni Luo oa ki bot Abramo. Abramo onywalo Yucua gin ki Luo bot dako ma kilwongo ni Ketula. Man eni pe amoko tutwal ento amito wun jo ma wukwano kong dok wuyiny. Pien Yocwa obedo ki poa, ojuko ceng kulu ka ikwano i Baibul, ceng pe odire, mot poa. Lwor bene tye ki poa. Ka ineno wa mot, en poa pa lwor eni opye obino wa i ka rum pa cwa. To mutimme kwica ca-ni, kwica bot Abraim kwica dok obino otimme i ka rum pa cwa. Kulu eni pe gilwongo ni ka rumma, gilwongo ni ka rum pa cwa. Man dong kelo wiya kobedi ka dok dong bot lagoro. Kun an atye mon malo pe i kaka ma gilwongo ni Poyamo, an anywalina tye i Pobura. Pobura gin gikwero cam nyoya. Anyira Pobura weng ka peko otimo latin icito i cam nyoya. Ot abila madit kilwongo ni cam nyoya ka ma gikwero iye kwer wek kom latin obed yot. An ape gitwero gam pa lagoro. An bene pe gikwero gam pa lagoro. Kadi ka bedo acito ka coko lok pa lagoro, nongo bene pe adonyo i ot pien pe ganga. Ento gin yang gitimo kumeno ka piny tye ka to, dano cito kunu. Wek an anongo ni ka dong peko tye, kong dong gicit kong kunu. Kitim ngo? To dong tye to, to cwiny tye ka kwoto dano, to gwinyo ocoro oko kome i kom dano, kome dok remo tye ka wang pa lutino tye ka wang, dano tye ka to, ot yat dong to dong rete dong pe ber. Ci aneno speed pa to dong rac, ki tiyona ni ada acito. Pi ngat a pe ngeyo lagoro, lagoro en aye obedo ango? Atye ka bino en, ci oweko dano acel lagoro. Dong an awaco ni, lakit to mutimme kwija ki i Jerucalem, ka ma wan oa iye gang pa Abraim, en aye dok obino timme kany, bot laco ma gilwongo ni Rwot Cua, i kabedo ma gilwongo ni Cope. Mono obedo macalo tango. Acwali bene kwo ki tango. Dit pa ngat moni kimiyo ma lubbe ki tango ma en tye kwede, ka dit loyo pa lawote ci lawote ye ni mege ni watiyo kwede. Neno gin oweko dong tin lagoro okati ka maleng. Weko tin doga owaco ni, Research man atimo. Lobo pa Acholi ogik wa tung kwene loka waromo ki Bunyoro. Kabedo ma gilwongo ni Cope loka loka Mutunda ento weng area pa Acholi. Ci dong kunu ca tye rwot ma gilwongo ni Rwot Cwa. Rwot Cwa dwaro lyec i kulu ka rum kilwongo ni Karumba but kilwongo ni Karum pa Cwa. Kaka ma en dwaro lyec iye Karum te loko ni Kadwa. Ci dong mono dok oloko ni Karumba. Pe Karumba, Karum pa Cwa. Kaka ma Rwot dwaro lyec iye Onongo muni pwod pe kany, ka odwaro lyec ci muni ma a ki i Cudan ma gilwongo ni muno me Equatoria bino ngo wilo lak lyec ki kany. En woto ki yeya ma gilwongo ni jegele, en rwot cwalo-ni i wi kulu ci dwaro gire lyec. Nino mo acel dong oneno ka pol tye ka bino ki malo, ci pol obino opye i wi pii, ci pol obedo ka yenge, yenge calo dano. Ci rwot dong obiro wange tye ka nene, owoto ki askari adek. Ka owoto ki askari adek-ki, ci oyenge, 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 ci nyako-ni okatti woko. Ni ineno twal pingo? Ni an aneno in, onongo aneno i pol, ci aneno dok iyelle, aneno in dong itye nyako. Waco in moni tye? Ni an monna peke, Rwot okwero ni an monna pe. I kare macon pe giringo gin akeda-ni, ka i kome dong dano ringo, ento caro dong gineno macalo gum. In icung iloko kwede obedo pe iringo. Ci ada i kit pa Acholi macon, en ocung kede owinyo wek obed macalo gum bote, pien oye. Bed ka ikwero niki ngo, in idok gangi ci ito woko bene. Ci laco-ni kede ocung, waco mono in moni tye? Ci waco obwolo dako ni an monna pe. Wek icit iyub ot kaka mo, ibin igam an kany i nge nino abiro. Ci wan obedo i kidi an adako-ni, Rwot wek apwoyo. Owaco ki acikari ni, Acikari, ka wuwaco lok eni bot monna ci aneko woko. Inge rwodi dong tye ki poka. Pe wuwac lok eni bot monna. Kun kono onongo rwot tye ki mon adi? Mon adek. Ci dong rwot odok gang, obino oyubo ot ki acikari-ni. Owaco ni, Ka iyubo ot, iyub ot labongo doggola. Ci an abino ayabo doggola. Kit adada kara an angeyo. Ci rwot oyubo ot kit ma dako-ni owaco. Nino ma dong dako-ni dwogo-ni, Odwogo ki dyang i cinge, roya. Kare man roya-ni iye oduro bene, nyo gwok dong latin tye iye ki tongo an pe angeyo. Roya-ni dong kitweyo bene dong kenyo. Rwot dong orwenyo ki bot monne. Rwot obedo i lum pi dwe adek ma bino gange limo gang alima keken rwenyo oko, limo gang alima keken rwenyo oko. Ci dong Rwot gubedo kenyo. Kiwaco ni petition pa ot-ni tye pol, room ma gilwongo ni room-mi pol aye ocikke kunu. Tung kany tye twolo, tung kuca tye twolo ento dyere tye pol. Mono jo ma owaco lok eni. Dong doggola oyabbe i nino ma dong mon okuro coggi kwe, gineno ni dako mon aryo gubuto kacel ni wan mono waneno tin ka ma cwakgi oa ki iye, ka bene ibuto gang dako ca-ni. Mon aryo guto dong kacel. Guneno Rwot otuc caa apar wiye acel me odiko, Rwot obino odonyo i ot pa dako ca-ni. Gin mono oringo i kor Rwot, gilubo kor Rwot ka ma oa iye, gilubo gitoyo, gucito gunongo ot tye i lum. Ci dong mon ocako libe gunongo doggola pe, ci long kot obino lightning ocelo mon-ni woko bum! Aryo weng gu-collapsing woko, gu-fainting woko bene. ma guwille ko i leb acel aye wille. Rwot oneno ni i dye lum ca i cer moni ca-ni gin moni tye ka timme Rwot oringo kono ca onongo moni onongo olap doggola bene otwele wa in pingo man mon mani eni ni an alwor eni monna ni pingo pe iwaco bota hmm? ci odongo te moni ngat mo ocako waco wa lawote ni oto matwal ento ngat mo obino gire i miti pa lawote ni okwo ci gitingo eh, gin waci. In icit gang, an kel an gang ka ma in itye iye-ni. Mono dako-ni awaco, tye dong ic me dwe adek. Ci dong rwot-ti ocito olwongo kacokke i gange ni en mito kelo cikke manyen i gang. Owaco ni, Mono ka dong iguro dano, nino ma ibino ka gamo an, kwany romo ki dyel kede dog gang ma pud tye anyono dyekal. Mato pur ocake ceng eno ni. Onongo gire yang acweri ka pe ineko oneki, pe inyomo i kare macon. Muno olum ma laye pud pe, muno ocwa pud tye okelo dako ni. Onongo kong ineko oneki, icako nyo moye, nyo icako lungwen moi, nyo icako ni ribiribi moi, nyo icako kono ni liba moi, nongo kong ineko onek ci inyomo. Kit ma ineko liba aliba, kikwero ci inyomo dako. Dong ocake i kare eno dong, to onongo obedo tye i kin acweri ki acweri tutwal me nongo nyo moi. Nying mo ite lokke ni ne ineko nek. Ineno wai. Ci dong Rwot dong ogoyo bul ker dano ocokke. Ocoro dako ni wadi kwanyo dyel lok tere tung kany oloko tere. Kwanyo romo lok tere tung kuca. Ci ngut dyel dong ki romo otimo kwan. Ni ongol remo ne lawang acel remo oribbe. Kare ma ingolo remo ci en onyono remo okato i gang. Kare ma okato i gang dako ni obedo kit ma nino ducu ka dong dako iye odongo myero dong onywal. Kit ma dako-ni onywal kwede, onywal i yo mapat pe kit ma mon nywal-li. Dako-ni dong, nino ma dong en nywal-li, dyang kong onywal woko, en dyang ma en owoto kwede-ni. Dyang ka nywal woko, dyang obuto nino adek angwen, dako-ni dong lupur obino oboyo gang ma pe iromo neno wa ot, pe iromo neno gin ango ma tye ka timme i gang kany. Lupur ocako a odok malo, ot odong nono ginongo latin laco tye i dye ot, otyer calo yeng yeng. Odoko pol, ci odoko mono otango madit ma oweko tyen acwali ocako woro lum ma laye. Latin ene gilwongo ni olum ma laye, ma were bene tye. The document is song. Acwali mo otim ber, ka kitye ka yenyo gin moni, pe ikwero wene, wer ma acwali owero ma an bene ginywala nongo were tye i lobo. Iye tera bot olum laye, olum rwoda ye ma laye, olum rwoda, we tera bot olum ma layeri, ee aye, aye, iye aye ma tera bot olum yo laye, olum rwoda ye ma laye, olum onywalo aboga, we tera bot olum ma layeri, ee aye, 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 olum mine odoko i polo. Ma nyuto ni pa nebi olum tye wa i polo. Tye ka nene weng. Ka wan waloko lok kom polo pingo pe walok lok kom olum? Ka wan waloko lok kom polo pingo pe walok lok kom lagoro? Wan waye ni polo tye, wabyeko bene ni gwok nyo kabedo pa Lubanga tye kunu. Ento wan waketo macalo sample ni the highest en aye Lubanga madit ma ocweyo polo ki lobo-ni, acwali bene ye. Gilwongo ni jok moni tye mucweyo yen madwong wa ki yadi madwong wa ki lem mapapat weng en aye ocweyo, acwali ye eno. Dok bene acwali ma pire tek tutwal acwali nge ni jok koma dong maro in ba. Ma nyuto acwali nge ni kabedo pa Lubanga tye i cwiny. Jok ma maro in pi timi maber ma itimo i lobo, jok ma maro in kit ma igwokke kwede, jok ma maro in kit ma ibedo kwede, acwali nge ni jok bedo i cwiny ngat acel acel. Jok ma dong omaro ngat, jok ma dong dag in pien itye ka timo gin marac. Ma nyuto acwali lworo Lubanga ni jok tye ka nene wange. Ma nyuto wel Lubanga en aye wel dano ma tye i lobo. Pien ka dong Lubanga bedo i cwiny ngat acel acel, ma nyuto ni we are the living church of God, ma nyuto ni wan watye i ot lega pa Lubanga, nyo ot lega ko, wan watye i kabedo, wan watye ot pa Lubanga. Teke in dano me kwo, kono in Acia, kono in Europe, kono in kono Australia, nge ni kabedo pa Lubanga tye i cwinyi. Tye ka nene wange. Gin bene gingeyo ni kabedo pa Lubanga tye i cwinygi. Wan bene lwor wange ni kabedo pa Lubanga. Lubanga dit tutwal joni, dok Lubanga latango. An aye ni Lubanga latango. An Esa aye ni Lubanga latango. Dong bene an kobedo atye ka lwonge ni I am the living church of God because God is already in me and in him. Am I not for God? Ci dong ngo ma dong bishop ocwalo ayela ka an adwoko tekwaro cen? En mito kit pa okolonian, ento Esa dag kit pa okolonian. An amito kit pa Luo, en mito kit pa Okolonian. An amito walok ki Rubanga i kit pa kwarowa, en mito gilok kit pa British. Pingo? Hmm? An apwoyo Katoli, Katoli pe, pe gubedo ayela. Pien an abedo Lakatoli gira. Dok bene an aa officially ki bot Bishop Odama. Aloko ki Bishop Odama pi cawa adek. Awaco tima kica Bishop, an dong pe acito ka lega. Pi gin ma aneno ki Jerucalem, Ka dok abino aneno kany, anongo ni gikelo Kricito marac, pe gikelo kakare. In iwek adwok Kricito kacel ki tekwaro. Aloko bot Odama ki lok madwong adada pi cawa adek. Official aa official, pe aa calo laming. Man lwak myero onge. An bene acito bot Ocola, Bishop Ocola. Awaco bene an dong pe abilego pi tyen lok eni ma acito Jerucalem-mi, anongo ni Kricito gikelo marac. Wun wumedde ki lega, ento an ko. Ka wun wubilego ni gicito ka poyo Lubanga ci abino, ngo ma nalego ki bot Lubanga? Lubanga omiyo lwaki jami madwong ata. Ka in idok ka lego Lubanga, ci in pe ineno deyo pa Lubanga. Man lok adong. Research man atimo. Ka in ipwoyo Lubanga apwoya, ci ineno deyo pa Lubanga. Dok ka in ingeyo ni Lubanga tye i cwinyi, Lubanga loko kedi. En ma tye ka lok-ki Lubanga tye opongo i koma kany weng tye i cwinya kany. An pe atye, ineno waraga tye i cinga. Eni kilwongo ni lok pa Lubanga ma tye i cwiny an tye ka kati bot in, ci Lubanga okelo in ni bene iwek Ecau oco doge. Lutino tim ber pe wek lok oto. Ci dong. Rwodi weng me Acholi dong gucako woro lum pien Rwot te lokke ni power me gwoko lwakki. Gin oweko rwodi dwong i Acholi, wel rwodi ma tye i Acholi en aye wel power ma Acholi tye kwede. Tye ka nene weng. Wel rwodi ma tye i Acholi en aye wel power ma Acholi tye kwede. Ot acel acel, rwot acel acel tye ki power ne acel. Acholi tye ki power long kot ma ngeyo kit ma iloko kwede ci long kot celo piny. Acholi tye ki power mono rwot. Acholi tye ki kot madongo ma cwer poto rom ki lalek pany pop pok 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 ka lweny tye ka bino me gwoko lwakke. Lweny balo lweny eno, kot balo lweny eno. Ma nyo long kot balo lweny o, heavy rains bene balo lweny o. Acel tye ki yamo marac tutwal lapiro mutwone ma ka obino oboyo piny dege pe donyo. Gin mo keken pe obedonyo. Mono poa pa acwali ma acwali tye kwede. Acwali tye ki poa me twol calo pa dibe. Pa dibe tye ki poa me twol ki lutino gweni tye ki mwono piny kany ma dong kany bene pe mono gang pa yaro ogwok rwot macon. Kilwongo ni poa me twol tye bene kunu ca ki poa me kot bene tye ot pa yaro. Twol jo ma boge itomo ma ka me pyem kong mono dano cito tem ginen kong ka twol pe oryeko bicobo calo ki pal pal ma en dong daggo tek tek kun en tye wod luo ineno ci dong rwot means power kalawinya me pa acanagi onywal ki nyako matidi murwenyo lum anyako ni odwogo macalo dako ki latin laco i cwinye i cinge mono dong kilwongo ni power gang pa rwot awic tye ka nene weng ma nyuto pa rwot cwa-ni ma tye i loka Aruma-ni onywal ki dako ma ki polo poa mapatpat mukene tye ki poa me winyo i gang kal ka ma inyomo iye ni cani gin gitye ki poa me winyo ka ikwanyo dako pa oyamo winyo pong wa i kini pe rego wa i dero weng pe nongo bel ma i gang ma nyuto gilwenyo gikelo kec ci dong lweny ogik itye ka niang dok ene ma nyuto poa pa cwiny dwong kono me lamogi kono me atyaki kono me koc loka weng gitye ki poa pa Acholi. Kabedo mo keken ma tye Acholi woro tye ki power ma megi. Abayo opoto wa ki i polo mono power pa Acholi. Dako mutii calo an opoto pa labek gilwongo nyere Aca muweko power pa Acholi. Neno arono ma dako pa kenyi rwot kenyi kiyiko i lum me ceko bel. Power weng ma tye bot Acholi ni. Dong wel rwot pa Acholi ma tye i lobo ka eni en aye power pa Acholi. Itye ka neno kit me tekwaro pa Acholi. Dong naka atye ka waco lok pa lum ma laye. Dong kare ma dong Olum odonyo i dye ot-ti otyeno, kicako keto lok piny ni dako acel odot latin. Ot ocako yenge ni kici kici kici. Onongo atye ka loko lok kom lum. Ka adok myero adok bot olum. Tye ka nene weng. Ot oyenge ci waci dako mo pe odot latinna. Latin eni bibedo rwot me mony. Nicako ceng tin acwali mo pe oneko acwali lawote. Ka ceng okato i kom omeru, kwany romo, ngat ma dano oto kwany dyel. Kit ma an adonyo kwede i gang en aye kit me giko to pa acwali i kin acwali ki acwali. Ka dong ongolo remo, Ci jo ca oter megi tung loka kulu, jo ma oter megi tung loka kulu, waromo i kulu. Acwali ang waco kwana wabino romo wan kede i kulu, pien dong ineko dano-na. Tye ka niang weng. Ma nyuto ni wuromo dong i kulu. Kongo ma jo ca ginyomo cere, kany ginyomo i cere eni, wa gigene ma gilwongo ni mato put. Remo eno-ni dong jo ca tedo megi, ka gibino gitoro jo eni tingo dekgi kelo i kulu. Jo ca bene kelo ci girubo kacel ci omato, ka dong gikwanyo put ci onango, lweny ogik. Ma nyo teke dong icito igudo kom ngat mo, ci gidoko dong kit aye third world war ni. Mono cik ma olum okelo, ma mine okelo ki polo. Ci dong ka wan oloko lok kom polo, pingo pe waye ni olum oloo wan ki welo lagoro? Dong olum obedo macalo atela, tye ki por me nying kic, nying kic cido wang polo ma mene pe neno piny, ci idonyo nining? Mono por ba? Porne tye i lwete, ka ocimo got got poto. Got man gilwongo ni got pa daro, got lute-ni. Mono olum aye odiyo ki cene okelo lobo piny. Pien okelo coko mon pa dano peto ni bupere cine. Ci Rwot alero oketo okeco ocito bot olum ni wun wujuko dwan pol lweny. Rwot Rwot okelo tye ka nywaro man ni kwene en tye i got pa laro kabedo ma i lute-ni. Ci gicito ginongo ni okelo lobo piny okelo en pe lobo. Gudo kom got ki man. Got-te yiki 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 mono cinge acel keken ni pe ityek dano na an aloo okelo lobo piny ka otyeko lok kene alero ki palaro mo po pa nga olum ma aye en dong owoto ki lagoro ki weng ba ki otiragi ma gubedo ka lweny ki po atugi ni lagoro dong oa ki got palaro odwogo to the east kany obino obedo i kabedo ma gilwongo ni got oyuko otimo tango kunu bene rwedi bene tye ka nene rwedi bene owinyo Rwed dong owinyo mono kiyuko lweny dong rwed olobo woko weng tye ka nene weng rwed weng gimato put dano tye ka mato put weng kobedo cani ci dong enoni dong jok pa min anga timine obino ka kwena acholi pe in dok iwaco mono Ecau otingo jok pa jo pa Jude nongo ngo tye i wii kong iyot wii ber mono ma gilwongo ni Dennis Pin ociko ni pe giwek an ato ma pe gidwoko tekwaro pa Acholi lok adwong tutwal latinna. Population ma dano mugoyo duru jwe ni dano ogoyo pi lit komgi pi to ma tye ka tyeko dano. Gitem kong gin a Yecu owaco ni bedo pe oa i doggola pa ngat mo. Man atye i lok kom olum. Lagor ka ma dong oo kany. Woto ki woto i wi back roads pe tyene nyoto ngom. Kipeto woto ki luticce madwong ki dyange bene tye. Dyang pa lagoro owoto ki dyang acel ento ka odi woto dyang tye miya acel. Odiko ni dyang tye acel. Eni pe poa? Ku. Laco ni oa ki kwene ni oa ki cobe. Dano dong ikore rurururururu ma lwak opong ni okwiny ota kany. I kom patapata got kikwinyo ni okwiny kany otuco ki tong kiketo black cloths me otte ma gilwongo ni wan walwongo ni dogo. Ka dong okwany dyang acel oneki kwai dyang kineko ni oyang obwot lee toke ni ocit wa i ibe pe okwany otong ringo weng kiketo ringo kikeno icwero cwiny dano tye ka mwodo cwiny okwanyo popo macol ogoyo kom dyang dyang oa malo kun ringo tye ka cek kikeno. Eni pe tango? Ci ka dong Rwot te loko ni tango, ka dong Rwot te loko ni poa, pingo wan pe wuyeyo ni tango pe lagoro okato wa meno-ni? Wek kito kacel ki pa jo madibe, kito kacel ki pa jo lukung, kito kacel ki pa jo ma pe, wek okony dano. Mono ricac ma Yecu otimo. Ci weko atoro dano meno oye. Ganga eni, ot ineno ot eni, agedo i kare macon, ma amyero ocito, pe tye cele mo i akon. Tum weng ka timo ka pito dano me kelo dongo mutii kany me tero kicak ki kwene i lweny pa pa kony gin ki Museveni. Ci dong ngat mutimo research madit kede ni pingo Acholi pe otim ber kong guye tekwarogi pe tekwaro na tekwaro tye mapat o weng ki langat man keme ento ginong gin ma ribo dano kong pingo pe oye lago do ribo dano gin ki won olum ma laye ngo marac ma wun wulwenyo kede ni ngo marac ma Acholi ode keken ki Acholi pingo pe mito ribbe dong lagoro ma dong oyubo otte dong ma dano omwodo dyang dyang oa ocako woti wa icito aye omine ma gilwongo ni Julu en ngeyo ni Julu dong tye bot wonne kwede aloka Karumba Lagoro kare mo oo kunu ca ocito i gang pa lamine ma gilwongo ni Lamweci Lawi. Ka icito loka ka Roma inongo ni gang moni tye gilwongo ni pa Wi. En ni latin pa Olum ma laye. Pingo en cwale pe olok lok ada? En ni gilwongo ni latin pa Olum ma laye. Latin me acel ma en onyomo dakone dong ma dong odongo dong nye latin me acel nye Acila Bwami, latin me aryo nye Lamweci Lawi, latin me adek nye Olila, latin me angwen nye Lagoro. Meno onywale ki Lagoro tye lok ni pe bedo ka pe bedo piny tong kare onongo tye iye. Ma nyuto ni wone kinywale ki tong i cinge. Meno a cito i polo tong eni ma lanyut ni acwalo dong myero pe oneke keken-gi. Tong ma iye tye colo, golden color, odong tye i loka pa wiye. Tong tye kunu wa kombeddi ca. Lagoro ma dong ocito o gang pa lamine, onongo lamine ocito i poto. Dong gineno ni a man lamin, omin lawi lawi. Bed piny, bed piny, okwero. Lamine aye ngeyo kite. Ka bedo piny ngeyo kite kipyelo kwede. Kipyelo piny kong tong loke ka dong en a. Ci jon odiyo lagoro piny, tong okati ki ngute kineko neko. Lamine waco a a a a a wora tyeko jo pacoka o. Wukel wi aring kede ko ma nyo i kom lagoro odong kwede kunu cane wek olum pe onge wiye dong kikelo kwede ka otte ma oyubo ni ki tonge ni kiboyo ko ma kun wa i tonge myero pe onen ngom odong neko ano wac ki lamera ni tonge ni myero pe onen ceng tonge ni kicwal bot julu kaka ma julu tye ki yiny lamera ni oa tye ka yino julu obino gang pa winyo pok ma bene gin gua guwoto ki lagoro gi tye dong pa jule Jo pa Juda ojolo obedo pok. Gang ma tye pa Juda can gilwongo ni pa Lwo, pa Juda pa Lwo. Wa kombeddi ka icito inongo pa Juda pa Lwo. En ma owinyo pok bino nongo pa Juda bene tye ki jokgi. Dong pe atye ki twero me tucone ento awinyo nying moni tye en aye gilwongo ni jok pa Juda. Tye bene no. Dong gin guneno ni lagoro pa lagoro dok tye ki po gin dong guye ni gibedo ana lagoro. Itye ka nene weng. Kun gin bene gitye ki jokgi, gitye ki abilagi, gitye ka yweyagi ma pe ribo dano nongo megi kengi tye pat. Ento ka dong giye ni lagoro oribo acwali ngo marac? Pi poka ko, ocero dyang, won oa ki i polo, pa neri lagoro tye wa i polo, pingo wun pe wuye dong? Wek owuto kacel ki gin ma mono okelo ni, when we talk of heaven, wan bene watye ki polo wa, ma nongo tye wok ki bot lagoro gin olub ma laye. Itye ka neno latinna? Dong lamony lawiny obino, owinyo poko omayo tongo, oye, ka imito julu, julu tye lukung. Wa tin ka icito lukung ci inongo ni pa julu tye kunu. Ene kaka ma onongo myero gugwok tong. Tong okelo lweny, Rwot caro bene ni gin ci mayo tong, jo okelo langi giryemo jo eno. Ineno weng? Ci dong man aye kit pa lagoro obino kwede kany. Ee dong ka ma dong lagoro dong oto, nyare dong kiboto i nge kidi bot bagu. Ineno? Kaka eni gilwongo ni kaka mua Bunyoro bene. Ineno? Acwele ma tung loka Karumba, bagu. In dong igwok nyara calo ojolo. Ma dong lagoro oto kinyomo dong, kinyomo dong nya pa lagoro, laco wa nyinge Ogolo Acel en onyomo. Oryang ka en. Ka inyomo i oryang kany, ma nyuto ni lagoro nyare obedo bot bagu, ma bagu ni kome gilwongo ni Rwot Opobo tye kunu, ma en aye tye oo i oryang, oryang tye oo kunu. Ci dong, ma dong nyare ogamo iye, owaco mono, an lagoro acel, latin ma loko ki ic, eni pe tango? Ci ka dong tango oloyo mega pingo pe aye? Ma bino pi acwali bene owoto awota, obino akweda acwali. An latin ma tye i iya-ni, Latin laco nyo tye i nyara nyo adiba bongo. An lagoro acel. Pe wukok an. Ka piny to obin kany. I gang pa nyara eni, tipona bedo kany i gang pa nyara. Ma nyo tipone dong pe cito kwene bot olum ma laye, tipone dong bedo i gang pa nyare. Tipone ka bedo i gang pa nyere, pa nyare, ma ka ineno the structure ma agoyo kore anyutti, ma acoyo ni these are the people through whom Lagoro speaks, ma bene amiyo icito kwede. Atimo research abedo acoyo gin mo ma titino tino tino tye bene anyutti koni, tye ka nene weng. Ma nyuto ni an pe atye ka lok ki wiya. Kadi ka alok ki wiya ni eni nongo Lubanga aye tye ka lok. Pien buk pa Lubanga peke latinna wa awacci. En ma gilwongo ni buk pa Lubanga-ni, buk peke Lubanga, in aye i buk pa Lubanga. En bedo i cwinyi ka kwilli lok. En in aye dong inge ni lok en ma gitye ka kwede lok pa Lubanga kede lok pa Catan. Ka en kwili ni cito akwo, en dong Catan. Ka en kwili kucce ken ma pe ki lamone, nge ni Lubanga tye i cwinyi. Wek in igwok gwoko Lubanga yot yot mo ma koni mere pe latin i kit pa Acholi. Pien Acholi ngeyo maber ni Lubanga tye i en. Lworo timo gin marac kede cwero cwiny Lubanga ma tye i en-ni. Dong meno ye ni jok koma myero olok keda, ma nyo ni lok ma aloko ni lok pa Lubanga. In ma ibino bene Lubanga aye okeli. Atye ka loko lok ma Lubanga tye ka kweda i cwinya ka ba ineno buk mo tye i cinga. Bene pe ni ko topic namba adi, ko agenda namba adi bene peke. Ento Lubanga loko ki meno. Dok acit kong i lok pa lagoro. Ci dong oweko dong latin-ni ma dong nginywalo ocito ogudo kom got ma kilwongo ni Tete. Onongo ceng oryeny ma ceng obalo piny manok kene. Ka ineno maber ceng oryeny pi mwaka aryo kulu. Ci ocito wek gicwale kunu ma dong owoto ci ocito ogudo kom got got-te piririririri. Wa tin got-te ni giworo macalo got ma poka pa lagoro tye iye. Wi lagoro bene kiyiko tye kunu. Kituba mo poto ka ineno maber ko o mail acel. Kituba poto ce inge kituba poto ce. Ka icito i kom got pa lagoro kituba tye kunu. Ma nongo kiyiko lagoro iye kunu cane. Ma lutino pa lagoro ka piny rac ci gicito gimako jang kituba ka gikok ki nying lagoro ci konyo dano. Weng wa kor munyong wa kibedo weng en lok eni konyo dano. Ci dong pingo pe wan oye oweko an research wa meno oweko an aye. Dong nen ma an pe acayo co. Mon bene tye ki lok. Lok eni pe lok a Ester. Pe bene amito yweka iye, pe bene amito gin mo iye. Bedo macalo lok pa Acholi. Dong i kom tic man dong aye ki lagoro dong kong dong dano ocit iye ni. Gang eni opong ki jo madongo mutii calo mic acel apobo tye ki mwaka 110 bene ki wiye. Obedo i ganga kany almost for 6 months. Dan mac okwera ki omiya pa cwara tye ki mwaka 101 ma bene pe ngeyo kome. Atingo ki bot lutino akelo kany. Atingo mac myero okol ma pud kwo wa kobedo obedo i ganga kany. Atingo ngat ma tumo gili ki pala bek obedo i ganga kany. Pol ot joki weng ma dung gulu dong odoko dong bor ento acoko ma kit gumeno obedo kany. Watimo research ki ganga kany wan kedgi weng i ot eni. Gin bene guye gucito kwene.